Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, ita ibasa ti Santiago 1, versikulo 5. Ngam no kasapulan ti siya sino man kada kayo ti kinasirib, dawatan na daytoy manipod iti Dios. Ti sibubuslon amang mangted, kan saan amang tubtub nga karagiti amin a dumawat, ket ipaaynan to daytoy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampo ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag amalamyaw, Kapitan. Kanyat masapol yun na. Ay, aday reklamo, Kapitan. Dito'y balay yun tinagdiritswa, taas asidag nga main. O sino ti reklamo yo? Tay kalugaran tayo ang agtatakaw iti yeraw. Nipol daw. Napadnakit din inala ti yero ijay garden may. Amangan mo't ni basura wano binaybayan yon. Ay, saan ana ibasura day jay? Tama balin pa'y amausar, Kapitan. Ngala, iset ko ti schedule ti paragsasarita tayo. Agyaman unay, Kapitan. Masapol nga isubli na day jay Tausaran mi pa'y day jay. Depende to ano niyan di pa pagsasaritaan tayo. Nay, apay ngay adepende. Kat inala da nga road, Kapitan. Tinakaw da. Iso nga ron nga agsasarita tayo tapno agkikinaawatan tayo. Anya ti maimbaga ni Rosa, William anak ko. Reklamo na ti may sa akalugaran tayo nanang. Iti anya agapaw nga ireklamo na. Tinakaw da kano ti yero da. Anya? Asino mat nga min ti awanan bain amangal ala iti saan na mat ako kwa? Ni kano puldo. Talaga nga atidog ti ima day dya tao. Makapaasar nga ron. Nagadulakid din na reklamo da. Ay, gagangay anak ko. Adusam, tasikakot nga rod tinabutusan a kapitan dito'y barangay tayo. Makauma. Talinawas mo't nga daw may agreklamo. Awan ti agreklamo, no awan dagiti abusado nga awanan baen. Kas naku nakitayan, anusam tatrabahom dayta akas kapitan ti barangay. Kumusta ngay, Nanang? Nakasarita yon ni Kapitan. Nalpasan anak ko. Kaano nga rod ngay nga agsasango kayo? I-schedule ka no pa'y ni kapitan nakong. Ay, isupay kit didayta apakataktakam, Nanang. Nasken nga aramidak ti kastoy, tapno saan nga agruam dagita nga agtatakaw. Sa bagay, adda puntoyo. No agul-ulimag tayo nga main, amang ano panunutan da nga okay laang kada tayo, ti kasjay nga aramidan da. Sa dino ti papanam, kabsat. Ay, adatungtugan mi ijay barangay hall ita, kabsat. Ha? Asino ti indarumaw? Indarom ko man dyan nagtakaw iti yero may, kabsat. Ay unayain. Patiyero takawon da payain. Kasta talaga dagiti agtatakaw. Awan pakawanan da. Win nga raud. Pero wisyo ti papay day ti padada taaw. Day tangarot ti pakasuro na kabsat. Pero wisyo dagiti awanan bain. So dapay kit di tinatangsit nga agsasao. Ang naimbag no adamot aksyon ni Kapitan dita. Huwin nga raud. Sapay lakumaa tatumulong mag. Ni Nana Rosa matay jay tatang. Way nanakaw. Sa dino kano ti papanan na? Ije barangay haul. Idarom na ni Puldaw. Kat ita ti panagsasarita da. Kasta? Kasanumet nga main. At idugo na ti ima day dya Puldaw. Ay na yan dagiti kalugaran na kasta. Perwisyo da iti padada tao. Naku nampay. Angem talaga nga adda dagiti kakasta at tao. Nakairwaman dan ti kasta nga aramid da. Kitaan nyo matatang. Ang mga ano inton madamdama. Da kayo mati mabiktima. Ay, padasin da. Tatalaga nga idarom ko ida. Ay, Naliday kayo matasimmang pet, Nanang.
Makapadismaya ti kastoy ang mapaspasamak anak ko. Ne, anyat na pagsasaritaan nyo aya. Saan da ka no nga isubli, Jayero? Ne, apay nga'y asaan? Diyak man amukan ni Kapitan. Kasla ayunan na mo, tikas di nga aramid ni Puldo. Iti anya aga po. Kat naglawag mat nga iso tinagtakaw. Wen tanabayag ka no asaan tayo kinutkot iday jay ayero. Kaya't nasawan. No kasta asaan amakut-kot iti may sa abanag, mabalin nga rod atakawan ti asino man asabali a tao. Diyak mo akin ni Kapitan anak ko. Sapay ka barbaro day jay. Naibati lang iti garden, ta sobra. Ngam adan tulat tapakausaran na Syakto man mati makisarita kan ni Kapitan. Ay, saanan anak ko? Sayang laang ti oras mo, numapan ka pa ilaang ijay. Ti Diyos laang ti makaammo ka dagita nga agtatakaw. Kandagiti tattao, amang protekta, kadagiti kilaw ti aramid na. Mare, kumusta ti kaso da Puldo kan Nana Rosa, iji barangay hall? Ay, awan mat tinapasamak, Mari. Ni, apay mo't. Kasano nga awan tinapasamak? Nupudnumat nga da tinakaw ni Puldo. Jack man ammo. No anya ti kapanunutan ni Kapitan. Isuan, nadismaya ni Nanang. No kasta, pudno di nadamag ko. Analaka, amayalis ti alipuspos ni Kapitan. Para kanyak, pudno dayta, Mare. At dalagit din na ibagan ni Puldo ang nagustuhan na. Iso nga uray kilo, isulat ta ti husto iti imatang na. Ay, anyan ti kasta. Win nga rod. Awan mat gayam namnamaan tayo iti tao nga agtorturay dito lugar tayo. Nagadumatan dagiti negatibo akumen dagiti kalugaran tayo, may papan ka ni Kapitan. Saan tayo mababalaw dagiti kalugaran tayo? Tapod numot ngamin, Mari Carol. Anya tinapasamak iti barangay hall, idi nagsasarita kayaw, Maray. Di mo aya sinaludsod iti anak mo Kapitan, Maray. Di naman nga ron ibaga, Maray. Pampaburan na mo't dagiti kilo ti aramid da. Anya, saan na ka di nga inistoryakan ka? No anya tinagsasaritaan ba iti dayjengal daw? Saan, Maray? Basta tinaibaga na kanya naabak ka kanaw. Naabak ka tanalakamot gayam amaiyalis ti alipuspos ni Kapitan. No asino ti tarabitab, isaw ti pinaburan na. Itaan na paanaknakak, apod no gayam dagiti sayang guseng maipapanken ko ana, Maray. Kasta gayam tinapasamak, iso agumurgur aken ko ana, Maray. Ay, pasensya kan, Maray. Kasaritak to ti anak kaw. Rumbang laang, Maray. Takas Kapitan, masirib kumamot Saan anala ka nga agpaapekto iti sao dagiti akusadaw. Mangibabain kalaunay, William. Mangibabain? Ni, awan mo't dagas nga raramidag nanan. Isumat lagayam adi mo ibaga no anya tinapagsasaritaan nyo kada Rosa. Ada magayam iliblimad maw. Ni nanang mat. Aramidem ko mano anya ti umno anak ko. Panunutem pa'y anaimbag dagiti bambanag, sakbay nga agsao ka. May papan ka di manan dahil iti kaso da Puldo kan Rosa. Applicable iti amin Saan laang iti kaso dagiti dua? Aramatam tautak maw. Kasano kat nakalumot asaon ni Puldo nanang. No adu ti sa una. May parbeng nga raud akanunungam ti biddaut nga aramid na. Indarumit gayam da sisil ni Dolor kabsat. Aywan kabsat. Adda kanungamin di da nagkinawatan iti trabaho da. Daytoy dolor, agraman personal abiyag, iramraman na matan. Day takit dain. Kahit anya nga ti resulta ti saritaan da. Saan kanupay analpas kabsat? Win at adamang mangagkaw, nga awan ka no sirserbi ni Kapitan. Anya? Ti istoryada,
di na kanu ammaw ti aramiden na. Kasde kanu madakanayon tunggal at dagreklamo. Mabilbilang lang dagiti maikan iti hustisya. Ay, kwa kabsat. Kanayon kumait abagbagaan dyan ako. Hala, di ka mauma amang bagbagaken kwa na, tanay. Nakababain ti kasta agalad ti may sa kapitan. Awan ka naw ti Sir Bem a Kapitan William. Ha? Sino tinangibagay ti kastananang? Asino pa'y kuma? Dagiti kalugaran tayo matlaang Ne. Apay kastamot tanti ibagbagada. Kat tungkal adda umay agdarom, sumango akmat kadakwada. Wan, tunggal umay da agdarom kat sumango kakadakwada. Ti parikot laang kat no aramidam ti may parbang. Nadusa ka day dagiti rumbang amadusa. Saan mo ta mapalin na siya tag desisyon para kadakwada? Ngam saan amay parbang akan kanunungam dagiti kilaw. Saan aga po taado ti ibagbagada kaagpaabak kamatan. Kas na ko nakitayan. Sakbay nga agsao ka, agpanunot ka pa'y. Kan agkararag ka pa'y mga mina. Italaang anakitak anakimisa ni Kapitan Marinida. Wena, tamasaksakitan iti mangmangeg na asao may papankenkwana. Mariknak ang makunkunsin siya matlaang kadagiti biddot nga insawsawang na. Nasaya at mata na panunot na ti makimisa. No saan ngamin asigurado iti ibagbagana, agkid daw iti sireb, iti namarswa. Dayta nga rod, Marey. Barang isuwa ti aramiden na. Reputasyon na matlaang ngamin ti mapirde, no di na amo ti aramiden na. Wano kan kanunungan na dagiti kilo nga arame, dagiti kalugaran tayaw. Wen nga raw. Barang adda kumamit na, pagbaliwan na. Anya mitinday di amariyaw? Apay ni Mario, tatang. Anya, tinaramid na kada kayo? Napanakit din tinagbat ti huskaw. Manan? Makapaasar nga rod. Sa lanam namin sa nakasday tinaramid na. Kaya't na siguro asulwan ti danom. Day tamot ngamin kinaagom na tinangruna. Agraman danom, yimot na pay, kat para kumakadatayo amin day jay. Ay kat, itarumyo ko ni Kapitan Marwam. Kasano no iso ti kanunungan ni Kapitan. Sakit naglaing day jay ngagsaw. Kanayo nun ang makimisa ni Kapitan. Kanti damag ko kat adda kanong mat nagbaliwan na. Saan na nakas ide? Ano agsasao kat dagiti na idarom ti kanunungan na. At tamanin na idarom na na. Nay, apay dayta. Nagadumat na may dardaram. Huwag nga ron. Ni Tata Ador tinagdarom. Saan lang ka nung amin anam namin san at tinagbat ni Mario ti hos na. Ay, una yan. Dadyemot kami na Mario. Imot na ti danom para kumay ti amin. Gamrod matamay sa. Kaanaw ti panagsasarita yaw. Inton Martes na nan. Kitaam aramidem ti may parbang anak ko. Agkararag ka. Tapno ammom ti lawlawatem ijay. Di ka agbalin awan saydad ako nakmanan. Wena nang. Kasta mo tira aramida kita. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kas kapitan, masapol ang nasirib ka. Iti kasta, agtalak dagiti kabaranggayan tayukan ka. Nagkapi kayo pa Tata Ador. Agyaman na, Kapitan. Awan rin mga pagyamanan nyo, Tata. Pare ti amin nagita supply. Ni Mario ngay, saan ka di pa si Mangpait? Awan pa Tata. Ano san tayon nga orayan? No di tayo lahat maoray. Mangted kami tumanan, iti surat ken kwa na. Agyaman akno kasta, Kapitan. Nay, isun samot na ita sumungan. Ay, wain. Isungag paisaw, Kapitan. Oh, mayat
ti isam yu tatang. Panagkunakat, mayat ti resulta ti saritaan nyo. Ay, way, nanakaw. Anya ti napagsasaritaan nyo ngay. Tarimaanayn, kan sukatan ni Mario ti house at tinagbat na. Ay, nasaya at no kasta tatang. Saan nga isupay a panunutan nyo? Way, nagpinakawan kami matlang iti barangay hall. Baring saan nan nga ulitin, tikas di ngay naramid na. Amaw, dakkel miten tinagbaliwan ni Kapitan. Aya, Wain, mas dawak nga rod itay. Tasaan meten a basura ti rumrumwari tingiwat na. nasaya at nga rod no kasta tatang. Saanin a makangeg kadagiti kakalugaran tayo? Ta nasaya at matan ti aramid na. Dakkel kano ba tinagbaliwam anak kao? Aya, Wine, isumatimbagan ni Ador Kanyak. pagyamanan ni ti Diyos ta sinumbatan na nagiti kararag ko na. No kasta kanayon, sigurado nga agsubli ti panagtalag dagiti kalugaran tayo ken ka. Ang adalat ta nagiti agalanganin kanyak na. Normal laeng dayta. Tanagbidot ka ide, anak ko. Sa bagay, San pa'y anala daw ti amin? Saan mo amay subli ti napalabas? Nga mabalin mo ti bumawi kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Ipakitam kadagiti kalugaran tayaw a nagbalbaliw ka. uwan na. Kang runaan ti amin, itultuloy mo ti agkararag. Dumawat ka iti sirib iti namarswa, iti kasta, may daulwam a naimbag ti barangay tayaw. Ti sirib ang naggapo iti Diyos, kat mangiturong iti hostisya kan kapya. Tinalintag apangadang, kat may sa abendisyon, saan laeng nga iti may sa tao, nudikat iti entero a komunidad. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.